Djasabra awo nos tin e launch, dus e inisio di nos temporada di traha pelíkula den 48 ora. E ta tuma lugá djasabra awo 6 or na e shopping mall den Kaya, kaminda ta e studio di Ruelta Today Photography. En prinsipio, e kompetensia di 48 ora ta tuma lugá na mas ku 100 stadnan rònt mundu. Den e weekend di 3, weekend di 4, 5 i 6 di òktober awo, Boneiru tambe lo partisipá den e kompetensia internashonal aki. Na mesun momento, e tim di Kòrsou plus di Aruba tambe ta partisipá na e kompetensia aki di 48 ora. Anto, den kada isla òf stad ku e ganadó absoluto sali, esei lo bai representá, den kaso aki Boneiru, otro aña na Rotterdam, kaminda tur pais rònt mundu ta bini pa saka e film rònt mundu ku ta mas mihó traha den 48 ora. Dus ta habrí pa inskripshon di tur partisipante, tur sineastanan boneriano, òf si bo ta den media mes, bo ke aktua, tambe bin djasabra awo, òf bo ke join un team, bo ke haña eksperensia, bin djasabra awo, pa bo por sera un team huntu, anto bai kompetí na e gran kompetensia aki, ku ta algu hopi, kon bisa, hopi adrenalina, dus echt den 48 ora bo tin ku sòru pa tur kos ta kla, dus e ta hopi tenshon. Si, e premio pa e ganadó absoluto, sowieso nos tin diferente trofeonan, pero e ganadó absoluto, e film absoluto, esei lo bai screen na Rotterdam. I e team ganadó lo haña ticket ku e dia pa partisipá na loke nan ta yama Filmapalooza. Filmapalooza ta e gran festival mundial kaminda tur e sineastanan ku a traha pelíkula den 48 ora rònt mundu ta bini huntu pa asina mira tur e mihó pelíkula, mihó 100 pelíkulanan traha den 48 ora rònt mundu i tambe tende kua ta e 12 pelíkulanan ku a sali e top 12 ku a sali mas mihó. I mi tin ku bisa, aña pasá Boneiru, pelíkula di Boneiru a sali den e top mihó 12 i asina a pone ku e pelíkula di Boneiru tambe a bai draai na Cannes Festival te na Fransia. Dus nos ta hopi kontentu ku den tempu hopi kòrtiku Boneiru a logra hopi den e parti di 48 Hour Film Project. Pa inskribí, por subi riba nos website www.48hourfilm.com/Bonaire. E ta habrí na papiamentu, bo por kambia idioma, si bo ke na hulandes, òf na spañó, òf na ingles. Nos ta e úniko página den tur e página rònt mundu ku tin kuater idioma riba dje. Anto bo por klek riba registrashon, bo por sigui tur instrukshon, e ta manda bo email pa bo sa tur lokual ku bo mester hasi. E ta masha fásil mes, bo ta keda kla den por ta den 5 minüt mes. Si, mi ke invitá tur hende ku ta den media aki na Boneiru òf ta simpatisá e parti di traha media òf bo gusta aktua, bin djasabra awo. Entrada ta gratis na e studio di Ruelton Today i einan den shopping mall, einan lo bo pasa un tempu agradabel ku tur otro sineastanan i tambe registrá bo mes, registrá bo team, pa asina atrobe Boneiru sali den e mihó 12, ken sa.